Qasırğa sulh oğrunda Lugansk vilâyetinde Ukraina Silâlı quvetleri Uragan, Qasırğa serlevalı top atışı tertibatınıñ qullanılması ile talimatlarnı keçire. Topçular arbiy mevzimlerge keçmesini, zaruriy esaplavlarnıñ keçirilmesini ve şartlı duşmanğa qarşı ücüm meşğuliyetlerine ögrene. Bunıñ ile adetten tış vaziyetlerde areket etmege ögreneler, aletlerniñ bozulması ve diversantlarnıñ ücümi şaraitlerinde.